kuburan jih nyang janazah bunoe Honda nyang geutiek lam krueng nyan soe na teupat. Neupeugah lé ureuëng na sidroe ureuëng cukup tuha, tuha that-that hana geuseuk lé, nyang ureuëng inong nyan geuteupat. Singoh neujak Nabi Allah Musa bak ureuëng inong teuseubut, kheun ureuëng inong nyang cukup tuha nyoe, "Hana lôn jak peuleumah, keucuali teurimong dok nyang lôn lakée lé." Kiban lôn lakée, kareuna gobnyan meunyoe kon tapangke taba keunan bak krueng nyan, hana mungken trok leubeh that-that, lapée that. Kiban peumintaan kheun Nabi Allah Musa, "Lôn singoh di uroe Yaumil Qiyamah lam syeuruga beusapat ngon droeneuh." Ya, beusapat ngon droeneuh. Lheueh nyan droeneuh lôn beugadis keumbali. Ya. Ya. Dia tanggong lé Allah, tanggong. Kareuna peue sabab? Geulakée akhirat ilée gobnyan. Ya, nyan peuleumah iktibar bak geutanyoe, jeuet neupeugah ureuëng lét akhirat donya geutanyoe han tuwoe keu Allah. Tapi ureuëng lét donya han pakon that hana lé di bahagian. Kareuna gobnyan kuat that geumabét, lôn meusapat ngon lôn lam syeuruga ilée phon peumintaan. Nyan nyang pokok that-that. Lheueh nyan donya inoe beugadis lom lom, beuteuga lom lom khusos jih. Geuteurimong lé Allah. Kareuna jih ilée geulakée akhirat ilée, di donya geubri-geubri lé Allah. Nyan sibagai peudoman geutanyoe, soe nyang mita akhirat, donya geutanyoe han tuwoe di Allah. Tapi meunyoe talét donya mantong-mantong, hana peue preh akhirat. Boh meunyoe tapula padé, na timoh naleueng di dalam? Timoh. Tapula naleueng uteuen, timoh padé nyan hinan? Ya? Lam lampôh pineung nyan hana tapula nyan, padé, na timoh? Ci tapula padé, naleueng timoh? Nyan keuh meunan. Geutanyoe lét akhirat lagée geuatô lé Allah, donya geutanyoe han tuwoe keu Allah. Tapi meunyoe talét donya mantong-mantong, hana peue preh akhirat. Ya. Jadi, peudoman bunoe, ureuëng tuha bunoe, peue tai gobnyan geulakée phon, titek. Lôn beusapat ngon droeneuh singoh lam syeuruga. Nyan jeuet balong keudeh, pangke keudeh, nyan, nyan, nyan. Tapi di lôn beuteuga lôn keumbali di sinoe. Geubri lé Allah. Kareuna gobnyan akhirat ilée geulakée keudeh ilée. Watée trok keudeh geutunyok nyoe hinoe. Mata nyang hana teubleuet lé ka teubleuet ka trang geutunyok. Sehingga geucok janazah Rasul geutanyoe Nabiullah Yusuf alaihissalam lé Nabiullah Musa ngon kawan-kawan neucok. Sehingga watée plueng nyan jipeucok lé Fir'aun ubena nyan, nyan jih janazah Yusuf hana geupeuleueh. Sehingga jeuet Nabi Yusuf wafeuet di Mesir. Nyang kubur Nabiullah Yusuf puwoe u Kanaan, di ulôn tuan na lôn jak bak masjid nyan, rot nyoe siblah masjid nyan Hebron, siblah blah nyoe kuburan Nabiullah Ibrahim serta Sarah, ngon nyan Nabiullah Ishak serta umi nyoe, siblah teuk Yusuf nyang geupuwoe dari Mesir, blah teuk jicok keu blah ji Yahudi nyang jeuet tamong bah blah Nabiullah Ibrahim. Bah nyoe nyang siblah nyoe rot Nabi Yusuf, han jeuet tamong. Ya. Jadi, uroe nyan kheueh watée Nabiullah Musa beurangkat, bék salah geupeuduah malam lé Allah, watée uroe ka barô jaga Fir'aun, Nabiullah Musa ka jiôh keudeh, sehingga jikejar nyang meujuta jak lét Nabiullah Musa, kareuna beungéh that Fir'aun. Fir'aun jiklik keundaraan guda nyang cukup raya, jikurong hana beugaul ngon guda inong. Ya, watée uroe nyan jigeuduek guda nyang raya. Dikeue guda raya nyan, guda agam nyang hana beugaul ngon guda inong, dikeue guda Fir'aun, Kuda Jibril, geupakèk kuda gadis Jibril. Ya, kuda gadis. Ka keuh watèe trok keudeh ka deuh Nabiullah Musa, singoh klik ureueng nyang sajan Nabi Musa paké. Neuwahyu lé Allah, bèk gundah, poh jalan. Poh keu laôt dua blaih goe, jeuet lah jalan dua blaih boh. Ureueng nyan beurangkat ju lam laôt deungon peurintah Nabiullah Musa dua blaih boh jalan, sehingga Nabiullah Musa lam peurjalanan ié laôt, Fir'aun jikalon Nabiullah Musa ka lam laôt, dijih geumbira that-that, beungèh atau beungèh that-that nyang takheun keu Nabiullah Musa. Na ureueng naseuhat nyan keu nyang teumeukab, hana teumeung deungoe. Karena beungèh that keu Nabiullah Musa keunong peungeut. Di Fir'aun hana pat rem, di guda pih hana pat rem, dikeudi rem lé Fir'aun. Guda han tem rem jih. Hai guda takurong, hantom deuh guda inoe, watèe deuh peue haba teuma, hana pat rem jih. Ka keuh jeuet tapeungah Allah, Allah geupeungeut geutanyoe. Teupaksa laju teungoh laôt keudeh. Ubena ureueng muslimin, kaum Nabi Allah Musa, troh u darat, meukab ié laôt. Phèk phok lah di sinan. Lam meukab nyan barô jiteubiet kata-kata kalimah iman di Fir'aun. Lhèe goe kalimah iman, meunyoe tanyoe bulat lam syeuruga. Tapi, nyan hana geutông lé, ka nyawöng u ghargharah, han lheueh lé. Watèe geukheun nyan, troh Jibril geupeudieng saboh surat. Di masa dukha that Fir'aun, batat that-that. Teungoh iduek dalam keurajaan hebat that-that, batat that-that, troh Jibril geurupa droe sidroe toke bansa Qibti. Peungaduan Jibril, "Daulat Tuanku, di lôn na sidroe lamiet. Cukôp göt lôn bri fasilitas, harta sigala-gala, sép, pangkat, ilmu, lumpah sép lôn bri. Tapi batat abeudoe. Kiban cara tindakan huköm?" Jikheun lé Fir'aun, meunurot keuputusan Tuhan Fir'aun, lagèe nyan lamiet göt tajaga geutanyoe hai patéh-patéh tanyoe, sak lam laôt, trok lam laôt, sumpai tanoh lam babah jih. Geutuléh lé Jibril, geutuléh. Daulat Tuanku, takén teuk. Bah keunoe, jeuet Tuhan takén. Takén teuk. Keuputusan lamiet nyang han patéh po, batat siat tatu tupeue sép tadi, tindakan Fir'aun, pasoe lam laôt, sak tanoh lam babah. Teungoh jikheun-kheun nyan bunoe, geupeuleumah surat peujanjian nyan lé Jibril, barô jiteupeue atra nyang jituléh keudroe jih nyan. Pike ureueng nyan ka nyoe bansa Qibti, geuteupeue lé Jibril, nyoe peujanjian kah, jikalon nyoe takeunan kah. Nyan, geucok tanoh lé Jibril lagèe peujanjian geupasoe lam babah Fir'aun. Nyan ban. Pajan keujadian nyan? 10 Muharram, uroe Asyura, karam Fir'aun. Meunyoe nyoe ka padum ka Asyura, padum ka Muharram? Lapan. Berarti dua uroe teuk. Jadi, peristiwa Nabiullah Nuh mendarat di Bukit Judi 10 Muharram uroe Asyura. Nabiullah Ibrahim lheueh lam apui bunoe 10 Muharram uroe Asyura. Fir'aun, karam Fir'aun 10 Muharram uroe Asyura. Nyan. Jadi, tacok iktibar meunyoe meunan nyan ban keuh, meunyoe beurokon jeuet keu ubat, han dikira nyan ubat, watèe ka tapajoh dudoe han jeuet lé keu ubat. Allah Taala na ayat neuteurimong taubat geutanyoe hamba. Taubat bak Allah. Asai gohlom trok jameun u ghargharah, gohlom trok jameun leukueng. Tapi nyoe ka lheueh jameun ka lheueh teubiet bunoe kafé, nyan hana tuléh. Iteubiet jameun, Kafé bunoe nyan, karena lam kubur nyoe, jeuet takheun la ilaha illallah. Jeuet taberiman, tapi hana tueng lé. Tapi meunyoe tanyoe nyang taat, watée maté teuh taat, hana masalah lé saboh. Di kafé. Eunteuk trok keudeh jak meuiman, nyan hana tueng lé. Takheun la ilaha illallah lam kubu. Hinoe donya hana kheun, hana tueng lé. Lagée Fir'aun, yôh masa gét-gét geujok agak nyan hana tueng. Uroe nyan, uroe ka jaweueng meuhila hana lé udeb nyang sempurna, hana lé udeb, nyan hana lé tueng. Leukat kafé trok lam kubu meuiman, meuiman. Hana kira, barô kira iman, mantong meusapat tuboh ngon nyawa. Meunyoe ka tré tuboh ngon nyawa, hana tueng lé. Nyoe keuh uroe nyoe uroe taubat, mantong meusapat tré, galom tré tuboh ngon nyawa. Geutueng lé Allah. Meunyoe hana lé iman, hana lé meusapat tuboh ngon nyawöng, mandum peunyesalan trok woe bak Allah, geutanyong lé Allah, "Farji'na na'mal shalihan, inna muqinun." Ya Allah, neukeumbali kamoe lam donya, neuneuk peubuet taat. Na pernah ureuëng lam kubu geuwoe? Hana. Neupeuudeb, ya Allah, sithon mantong deungon nyan. Hana sithon sibuleuen jeuet. Hana sibuleuen sigoe Jumat jeuet. Hana sigoe Jumat siuroe jeuet. Hana siuroe sijeuem jeuet. Hana sijeuem simeunét jeuet. Hana simeunét neupeuudeb, lôn neuk kheun la ilaha illallah. Atawa neuucab dua kalimat syahadat bak kafé, la ilaha illallah, nan sithon meunét jeuet. Tapi na pernah? Hana. Jeuet neupeugah Nabi, "Al-waqtu qasir." Watée lagée peudeueng, han takoh jih, koh tanyoe teuka. Hana taduduek nikmat udeb. Watée hana lé udeb, barô meuyue. Nyoe keuh faedah geutanyoe tapeukuat iktikeuet geutanyoe deungon heboh iéleumé, deungon tabeuet tauhid taturi Allah. Siab tateurimong lagée na turi Allah, kareuna geutanyoe geupeuet dari hana. Nyan tabeuet iéleumé fiqah, cara peubuet, cara seumayang, cara teumpu nyan. Nyan tabeuet akibat. Kareuna ban tabeuet akibat, nyang ka lheueh farji'na na'mal shalihan, keumbali kamoe, ya Allah, dalam dunia meubuet amal nyang saleh. Jadi, meunyoe meunan keugunaan lhée boh iéleumé nyoe, nyoe kheueh iéleumé nyang peubuet ibadah hana laén meukat ngon ilmu fiqah. Meunyoe bék pakat beuet fiqah, dak cangguek na lam kupiah ka hana masalah lam kantong. Han sayang that hamba Tuhan. Ya, teungoh sayang nyan cangguek-cangguek maté keubah lé lam kantong, sayang that. Teuma nyang ka lheueh tabeuet fiqah jeuet. Peue sabab ka geupeugah nyan najis. Taseumayang yakin that-that, taseumayang leuho po-po sudah jeuet. Peue sabab? Gohlom tamong lam watèe. Meunyoe meunan, lhèe boh ileumèe hana damé. Ileumèe tauhid taturi Allah. Cara peubuet ibadah nyan musti ngon fiqah. Cara peugah akibat nyan hana bak fiqah. Dak carông that-that taseumayang, liah tameurunoe. Meunyoe hana tabeuet jih nyang keulhèe, jih hana teubuet, hana peureulèe. Ureueng hana beuet fiqah, hana beuet nyang keulhèe, fiqah mantong, hana pakat beuet tasawuf. Lagèe tabi mutiara keu awak Gunong Seulawah. Hai keubuet Gunong Seulawah, hai teupeu mutiara. Nyan, jeuet meunyoe meunan beuleungkap bak lhèe. Bah lheueh tabeuet fiqah nyoe ileumèe tasawuf. Nyan. Singoh di uroe Yaumil Qiyamah phon, Allah Taala geupeuudép geutanyoe, geupeupinjam tujoh boh anggota. Watèe trok keudeh u mahsyar, ka peue nyang geupeupinjam tujoh boh anggota jinoe hana siap taduek keu manusia, geutarek balek. Han geubri lé aneuk mata, han geubri lé jaroe, han geubri lé gaki. Hingga peugah bak Allah, "Rabbi, lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira." Ya Allah, keupeue neubri lôn uroe nyoe jeuet keu ureueng buta, seudangkan lôn lam donya ureueng teubleuet? Lam donya ureueng teubleuet, lam donya gaki lôn beulagak, jeuet lôn maén bola, teuseupah gob teupeurô jih, jaroe sigoe lôn sôk gob runoh jih. Ya, mata na lumpuh sit, pakon uroe nyoe hana lé sapeue, ya Allah. Trok bak rupa hana lé hi manusia. Ka rupa hi awak meukupée. Geujaweueb lé Allah, "Lagée kah ka tuwoe keu peurintah Lôn lam donya. Lôn pih Lôn rot nyoe Lôn tuwoe keu kah." Nyang geupeugah lé Allah, "Lagée kah ka tuwoe keu Lôn. Peue nyang Lôn peurintah hana siap. Ikah pih uroe nyoe hana Lôn bri, hai ka duek keu manusia, hana jeuet lé keu manusia." Na nyang meunyeusal. Nyan ban meunyeusal ureueng hana taát Allah. Ya. Sehingga watée trok geuba lam neuraka, geuneutiek. Geutanyong watée geuneutiek lé malaikat, "Alam ya'tikum nazir?" Watée ka duek lam dunia jameun, na soe jak peugah soe nyang taát Allah geubri syeuruga? Soe nyang maksiat keu Allah geubri neuraka? Na. Qalu bala, seuôt meunan. Bal kadzabna. Qalu law na'qilu aw nasma'u ma kunna fi ashabis sa'ir. Ya Allah, seukira lôn patéh uroe jih, han lôn peusulet, han lôn anggap remeh. Apa itu orang beriman? Peue ulama nyang na geupeugah cit, nyan peubah seumayang, nyan duek donya ka maju. Macam lagée saat jameun tadi. Nyan roh meukheun meunan jinoe. Law na'qilu, seukira kamoe seumiké jameun. Meudeungoe naseuhat, meutem peubuet ibadah, hana lagée nyoe naseb. Klik biraya dak tadi, dia jeuet geureumpok meunan. Watée trok keunan geujak tanyong lom lé Allah bak malaikat, "Ma salakakum fi saqar?" Soe ba kah keunoe lam neuraka? Jaweueb lé ureuëng nyang tamong, "Qalu lam naku minal musallin." Kamoe kon ureuëng seumayang lam dunia. Ya. Rupanya, watée nyang soe ba keunoe lam neuraka, hana seumayang, hana zakeuet. Nyan, meunyoe meunan, nyoe kheueh tabeuet iéleumé tasawuf tateupeue akibat. Geutanyong, lheueh nyan, di apui nyan marit lom. Lôn apui. Nyoe kheueh lôn amal kah. Wak ka sia-sia hak Allah. Duna le nikmat Allah. Sineuk aneuk mata nyan ka cikira keunoe keuh. Nyoe geutanyoe gadôh aneuk mata hinoe. Na péng 200 juta triliun dapat tabloe rumah sakét. Na gunong meuh.